Phaikam, joto no phaikam. Tini 25e February, Sonibar sal, bo salkam salo chung Bru Songrongma Mthoh, Songrongma Mthoh ni je mdei organization, jothakrome Bru Chudri Mthoh, Bru Juaing Mthoh, Bru Kormochari Mthoh, ebong Bru Broi Mthoh ni pokho theke tini chung mosto samung nang bo ye, ekta tini sara Tripura ni Bru rao, sudhumatro Bru ya, bibhinno dopha, bibhinno jonojati, jati, jonojati, joto no ekta message ri ya man bo ye chung ekta social media wo kau salai ni achouhlai ha. Tini bo salkam salo aini loge tong ou chini Bru somaj ni somaj odhipoti totha chini khlumphang, chini Kaskau, tong ou ro chini Muri haphai ni haphai chudri, tong ou aini loge yo bo haphai ni karbari, ebong tre chini uklau ro chini chief organizing secretary Songrongma Mthoh ni, ebong tre tre bibhinno para ni chudri rao tong ou. Chung porompora babe, traditional babe, sob somoi no election ba bodei khe choungmari ong khe chung ekta sara Tripura chini Bru dopha, tre tre dopha rao no ebong joto no chung ekta message ri chung rilai ou. Chung kisudin skang wo vote ong ni skang pho no chung ekta message ri ha je sara Tripura bepi yo santi, somproti, songhoti abo no maintain khelai ye chung vote rilai na. Kuno rokom nijeder moddhe bul bujabuji sristi ong ye, dondo onglai ye, bahlai, ktulai, bulai, phehlai, abo dei ong ya, ong ni ta ong thou, abo dei khe biroto tong ni thou, abo dei khe chung message rilai ou. Thik abo dei khe no, chung subu subaggo, chung Isor Ama Songrongma no khlum ye no chung sa ou je bo thanngnai election o, jeta 16 February jeta election no, khub santi somproti songhoti bsing no election ha, kuno rokom opritikor ghotona ba hamya chaya bulai touhlai abo dei ma sombhoboto khub nogonyo, kroi pho no hingmai ou. Abo ni khetre wo chung joto si ou je bo taklai 13tomo, chini joto pho sikhna 13tomo chini Bidhan Sabha election, 13tomo Bidhan Sabha election chung phainai 2 March, abo ni sal Brihospotibari sal wo khe chini bo vote gone nai. Vote gone hing khe to nischoi dolha painai, dolha chemnai, keha painai, keha chemnai, bibhinno contesting candidate rao ek ek khane jodi se tin char